Azul fell-awen, kunwi, kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen. Iswi-inu i wakken wid d tid i yumnen s Lmasiḥ, ayen akka ad d-iniɣ ad sen-d-yawi afud, wid mazal ur fkin ara aqeddim, d ayen ad d-yawin deg-sen neɣ di tudert-nsen liman. Ass-agi, bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen yiwet n teswiɛt i yedder Lmasiḥ, mi yettujerreb s ufus n lemqeddmin n ccariɛa akked Ifariziyen. Annect-agi ad t-nɣer di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 8, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi: Ifariziyen d lemqeddmin n ccariɛa wwin-d yiwet n tmeṭṭut, ufan-tt neɣ ṭṭfen-tt tezna, umbeɛd wwin-tt-id ar Lmasiḥ, di tlemmast n lɣaci, nnan-as: "A Sidi, ḥkem tura fell-as." Nnan-as: "Neṭṭef-itt axaṭer i tezna, texdem ddnub. Ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa, ilaq tmeṭṭut-agi ad temmet. D acu d-tenniḍ keččini?" Lmasiḥ, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yessers aqerruy-is ɣer lqaɛa, yebda iketteb. Umbeɛd, lemqeddmin-agi n ccariɛa akked Ifariziyen ḥerṣen-t, nnan, qqaren-as: "D acu tenniḍ?" Umbeɛd, inqel-d udem-is, yesmuqel-iten, yenna-yasen: "A win deg-wen d leɛmer-is ur yednib, ad d-iddem ablaḍ amezwaru, ad iwet tameṭṭut-agi." Umbeɛd, yekna Lmasiḥ, yessers aqerruy-is ɣer lqaɛa, yesmuqul ɣer lqaɛa. Kra akken i lweqt umbeɛd, ineqqel-d aqerruy-is, ur d-yufa ula d yiwen. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, mi sen-d-yenna: "Winna ur nednib ara seg-wen ad iwet tameṭṭut-agi d amezwaru." Mi sen-d-yenna awal-agi, d ayen i d-yewwin deg wul-nsen tuzzma. Am akken-nni teddiṛunji la conscience-nsen. Am akken-nni yesbeggen-asen-d belli ula d yiwen deg-sen ur yella d aḥeqqi bac ad iḥkem ɣef tmeṭṭut-nni. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, imezwura i iṛuḥen ssinna neɣ i irewlen, d wid meqqren di leɛmer, d imɣaren. D acu nezmer ad nefhem s teswiɛt-agi? Ma yili a yili umdan d ilemẓi, neɣ d tameṭṭut d tilemẓit, wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi qqaren-as: "Yiwwas ad sewṣleɣ anda ara uɣaleɣ d aḥeqqi s lekmal-inu, ad snekmaleɣ taḥeqqit-inu, wakken i d-iqbel Sidi Ṛebbi." Meɛna cemma cemma yettimɣur umdan, cemma cemma yettarra-d s lexbar belli ur yezmir ara ad yili d aḥeqqi zdat Sidi Ṛebbi. Deg imi akka i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d wid meqqren di leɛmer i iṛuḥen d imezwura. D wagad-nni i yennul Lmasiḥ s wawal-nni i d-yenna: "Win iḥesben iman-is d aḥeqqi, ad yeddem ablaḍ amezwaru, ad iwet tameṭṭut-agi." Mbeɛd ruḥen akk yiwen yiwen, wa deffir wa, ḥaca tameṭṭut-nni i d-yeqqimen. Mbeɛd yenna-yas Lmasiḥ, yenna-yas: "Ulac wi iḥekmen fell-am s lmut?" Tenna-yas: "Ulac, a Sidi." Yenna-yas: "Ihi nekkini ur ḥekkmeɣ ara fell-am, umeɛna am-d-iniɣ ruḥ, ur denneb ara tikkelt nniḍen." Lmasiḥ iqqar-d deg wawal-is, di tama nniḍen n wawal n Sidi Ṛebbi: "Ur d-usiɣ ara i wakken ad ḥekmeɣ ɣef yemdanen, umeɛna i wakken ad sellkeɣ imdanen." Ur d-yusi ara Lmasiḥ i wakken-nni ad iḥaseb di lqaɛa imdanen, umeɛna yusa-d i wakken ad isellek s kra n win d tin ara yamnen, ara yesteɛṛfen belli d amednub neɣ d tamednubt ay tella. Tameṭṭut-agi tenna-yas: "Ulac wi iḥekmen fell-i." Yenna-yas: "Ula d nekk ur ḥekkmeɣ ara fell-am. Ruḥ, lameɛna ur ttuɣal ara ad tdenbeḍ." S wawal nniḍen, yenna-yas Lmasiḥ: "Ruḥ, tettwaɛfaḍ, umeɛna beddel tikli." Lmasiḥ yusa-d i wakken-nni, s kra n win d tin i yellan di liḥala-agi, s kra n win d win i icekkeb ddnub, s kra n win d tin ahat iḥusben neɣ ittḥasaben yemdanen, iɣli-d uzaglu fell-ak. C'est sûr, ul-ik yettwaqreḥ ɣer daxel. Xaṭer la conscience-inek neɣ axemmim-ik yeqqar-ak-d belli ayen akka txeddmeḍ diri. Ayen akka txeddmeḍ diri-t ur k-yessewṣal sani n wacemma. Umana almi k-ttezzmen lɣaci, ur k-fkin ara tagnit i wakken-nni ad tbeddleḍ tikli. Lmasiḥ yessawal-ak-d i wakken-nni, ass-a, ad k-d-yili d ass n leslak-ik. Acḥal d abrid, Lmasiḥ ttaɛraḍen ad t-ḥasben lemqeddmen n ccariɛa akked Ifariziyen. Qqaren-as, wwḍen almi s-nnan: "Amek akka i tqebleḍ tsetteḍ, tettɣimiḍ akked wid d tid i ileḥḥun deg yir brid?" D acu i sen-d-yenna Lmasiḥ? Yenna-yasen-d: "D amuḍin i yeḥwaǧen ṭṭbib. Ur d-usiɣ ara i wakken-nni ad ḥasbeɣ, umeɛna i wakken-nni ad sellkeɣ wid, tid niqal yettwaḥasben." Lmasiḥ ur d-yusi ara i wakken-nni ad iḥkem fell-ak. Yenna-d deg wawal-is di tama nniḍen, yenna-asen-d i yideyyaniyen, yenna-as: "Ur d-usiɣ ara ad ḥekmeɣ, umeɛna d awal i d-qqareɣ ara iḥekmen fell-awen." Ilaq ad nẓer belli skud akka mazal ur d-yuɣal ara Lmasiḥ, d tagnit anda i yessawal i ṛṛeḥma, d tagnit anda ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tettunefk-d i umdan. I kra n win d tin i tt-id-yeṭṭfen, akka i tt-id-teṭṭef tmeṭṭut-agi i yeznan. I wakken ad d-yili leslak-is, keččini daɣenni, kemmini daɣenni, tzemreḍ ass-a ad tettwaɛfuḍ si ddnubat-im, si ddnubat-ik, u ad tbeddleḍ tikli. Di tama nniḍen, ma nɣer s telqayt deg yixef-agi bu 8 n Yuḥenna, ad nwali belli Ifariziyen akked lemqeddmin n ccariɛa ur d-wwin ara tameṭṭut-agi bac kan ad tt-iḥaseb, umeɛna i wakken ad jerrben Lmasiḥ, i wakken ad t-walin d acu ara d-yini. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, wwin-tt-id i wakken ad t-jerrben, i wakken ad ḥekmen fell-as. I wakken ma yella ur yexdim ara ayen i d-yenna Musa di ccariɛa, ad s-inin waki ur d-yusi ara sɣur Sidi Ṛebbi, ɛla xaṭer ur iteddu ara ɛla ḥsab n ccariɛa. Ideyyaniyen-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ahat ur cliɛen ara di tmeṭṭut-agi. Ssnen-tt. Umeɛna wwin-tt-id kan i wakken ad ḥekmen ɣef Lmasiḥ. Ad walin ma yella ad iḥkem ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa neɣ xaṭi. Mi nwali ṛṛeḥma d lḥikma n Yasuɛ Lmasiḥ, ur yeḥkim ara ɣef tmeṭṭut-agi ɛla ḥsab n ccariɛa. Xaṭer ilaq ad neɛlem belli ccariɛa iwumi i tt-id-yefka Sidi Ṛebbi, yefka-tt-id i wakken-nni ad d-isban i umdan belli ur yezmir ara ad yaɣ awal i Sidi Ṛebbi. Iqqar-d wawal-is, ccariɛa tettunefk-aɣ-d i wakken ad d-nerr s lexbar d imednuben ay nella. Lufan di ulac ccariɛa, ur nḥess ara, ur nẓerr ara ma yella nettaɣ awal n Sidi Ṛebbi neɣ ur nettaɣ ara, ma yella di lḥeqq i nella neɣ di lbaṭel. Umeɛna tettunefka-yaɣ-d ccariɛa-yagi i wakken ad d-nerr s lexbar belli d imednuben ay nella. Deg yimakka, Sidi Ṛebbi i d-yefka ccariɛa ad tili d tazwert. I wakken ad ɣ-tili i nekni d ayen aɣ-d-isweṣlen ɣer leɛnaya n Lmasiḥ. Xaṭer Lmasiḥ ur d-yusi ara i wakken ad ɣ-d-yernu kra n leqwanen, i wakken ad isbedd ccariɛa, umeɛna yusa-d i wakken ad ɣ-d-yefk leɛnaya, i wakken leslak-nneɣ ur d-yettas ara s wayen ara nexdem, s uṭebbeq ara nṭebbeq lumuṛ n Sidi Ṛebbi neɣ ccariɛa, umeɛna s liman ad namen s lmut-is d ḥeggu-ines ass bu tlata. D acu d lmeɛna n wannect-a? Lmeɛna-s ad nexdem ddnub? Xaṭi. Mačči d ddnub. Umeɛna leɛnaya n Sidi Ṛebbi s tezmert n Mmi-s Yasuɛ, tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ad nizmir ad s-naɣ awal i Sidi Ṛebbi. Ad nizmir ad nesnekmal ccariɛa n Sidi Ṛebbi di snat tneqqiḍin. Ad nḥemmel Sidi Ṛebbi s wul-nneɣ, s tezmert-nneɣ, s lǧehd-nneɣ, s ixemmimen-nneɣ, u ad nḥemmel lɣir-nneɣ akken i nḥemmel iman-nneɣ. S wannect-agi i yesnekmal Lmasiḥ ayen i d-tenna ccariɛa d lanbeyya. Nekni daɣen ass-a i yellan di lɛehd ajdid, ur nxeddem ara lumuṛ i wakken ad nettwasellek, Ur nṭebbiq ara ccariɛa i wakken-nni, d wayen i d-nnan lanbeyya d ṛṛusul, i wakken-nni ad nettwasellek, umeɛna nettaɣ awal i Sidi Ṛebbi, axaṭer nettwasellek. Ur nbeqqa ara ad ndegger amdan deg yir liḥala, neɣ ad s-nessexreb lumurat, ahat ideg yettxemmim tura. Lumeɛna, bɣiɣ kan nekkini ad d-yerr umdan s lexbar belli mačči d aṭebbeq n ccariɛa d wayen i d-nnan lanbeyya d ṛṛusul ara isellken amdan, alaxaṭer ur tezmireḍ ara s lǧehd-ik ad tṭebbqeḍ ccariɛa d wayen i d-nnan lanbeyya. Lufan di i ṭebbqen ccariɛa, i tili imɣaren-nni umi yenna Lmasiḥ, win yellan d aḥeqqi gar-awen, ad iwet tameṭṭut-agi, i tili ad tt-wten. Umeɛna ẓran s tteḥqiq belli d imednuben ay llan ula nutni. Yenna-asen, ma yella yiwen deg-wen ur yednib ara, anwa ur ndenb ara di tudert-is? Ad d-iniɣ Alléluia, denben akk yimdanen. Umeɛna ad d-iniɣ Alléluia, axaṭer leɛfu yettili di Lmasiḥ. Annect-agi ur ɣ-ideggir ara i wakken ad s-nini nesɛa tilelli ad nedneb almi nesɛa win aɣ-iselken, xaṭi. Annect-agi d amalek, d akellex. Umeɛna ad d-nini ad neḥmed Sidi Ṛebbi, axaṭer ma yella nedneb, ma yella nexdem lɣelṭa, nesɛa win yettẓallan fell-aneɣ, nesɛa s wass ara nendeh s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella nedneb, nesɛa tuffɣa s wendah ad nendeh s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, s tuba ad ntub, s ubeddel n tikli ara nbeddel. Xaṭer iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yekreh win ixeddmen ddnub. Tzemreḍ ad tdenbeḍ, tzemreḍ ad tɣelḍeḍ. Umeɛna, ur d-yewwi ara lḥal fell-ak i wakken ad txeddmeḍ lumuṛ n diri. Xaṭer win ixeddmen lumuṛ n diri, mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa. Mačči d Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ntub, u ad nelḥu di tezdeg s ṛṛeḥma-ines. Acḥal i telha tikli akked Sidi Ṛebbi, ma yella neɛlem, ma yella neḥṣu belli nettwasellek, belli mačči d lefɛayel-nneɣ ara ɣ-d-yawin amkan deg yigenni, umeɛna amkan deg yigenni yettunefk-aneɣ-d. Yewwi-aɣ-d lḥal nekni ad naɣ awal i lumuṛ n Sidi Ṛebbi. Amkan-nneɣ ihegga, Lmasiḥ d netta ad d-yasen ad ɣ-yawi. Annect-agi mačči d nekni i t-id-iḥellan, d netta i ɣ-t-id-yefkan s leɛnaya-s. Yessutur-aɣ-d kan i wakken-nni ad nḥemmel Sidi Ṛebbi s tezmert-nneɣ, s lǧehd-nneɣ, s ixemmimen-nneɣ, u ad nḥemmel lɣir-nneɣ akken i nḥemmel iman-nneɣ. Ur nezmir ara ad nexdem aya ma yella ur d-nessawel ara i Lmasiḥ ad izdeɣ deg wulawen-nneɣ. D netta kan ara ɣ-d-ifken leḥmala-agi i ilaqen, swayes i nezmer ad nkemmel tikli. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Ssarameɣ i wakken annect-a d ayen ad d-yawin liman d leslak n wigad akka i d-iqqimen yid-neɣ. Amin.